И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Сифте нубатда заз и гунуг арадал гъин патакай чаз куьмекар гайи кас, зи дуст, зи мурас, Эчехви Абубекиран хва Къадиров Сеймураз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагь адалай рази хьурай. Ада жагъал патал ийизвай крар Аллагь Таала адан баларвилихъ кьурай. Кьвед лагьайдини заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин чи гунуг жи шира алим Руслан Къурбановахъ галаз я, адахъ галаз са сефер за гунуг авунвайди я, КцӀара кьвед лагьай сефер зун Москвадиз фена, гьадахъ галаз гьана гунуг авуна, арадиз акъудна, жи гунугдин тема хьана кӀанзавай тир лезгивал, хьана кӀанзавай чна меслятар хьана хьи лезгивиликай рахада лагьана. Амма акӀ хьана хьи, и гунугдихъ кьил кутурла, Руслана лезгивилелай пара исламдихъ, мусурманвилихъ ял ийиз хьана, гьикьван элкъвена лезгивилиз хквез хьайитӀани, мадани ихтилат мусурманвиликай пара фена. Ну, гьикӀ ятӀани, гунуг арадиз акъатна ва за и гунуг Руслан Къурбановаз авай хатур къалурун патакай, гьадан фикирриз са гусни дегишвал тагана, авайвал гузва, куь ихтиярдиз гузва, Алам ТВ-дин редакциядин коллектив Русланан къенин йикъан фикиррихъ галаз рази туштӀани, чна гунуг авайвал гузва. Ва чавай виридавай чна тӀалабзава хьи, гунугдиз яб акалайдалай кьулухъ жуван фикирар этикадин къайдаяр хвена кӀаникай кхьирай, этикадин къайдаяр хуьн тийизвайбур чна блок ийирвал я. Пуд лагьайдини заз лугьуз кӀанзава хьи, и жи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, гунуг социал сетра пая, жи Алам ТВ-дин килигзавайбур мадни пара жедайвал. Гила ша чна санал гунугдихъ яб акалин. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун мад сеферда Москва шегьердиз мугьман хьанва. Москва шегьерда чун къе, къенин гунуг чна чи шира алим, политолог, муаллим Руслан Къурбановахъ галаз ийирвал я. Руслан муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Сагърай, сагърай, Камран муаллим. Зунни гзаф шад я, куьне заз гьамиша эвердайвал. Чан сагърай. Руслан муаллим, жи алатай гунугдилай инихъ кьве йисаз мукьва чӀав алатнава. Алатай сефер чун КцӀара акур тир, санал гила Москва шегьерда. За квез лугьун хьи, жи гунуг Алам ТВ-да квехъ галаз авай гунуг виридалай пара килигнавай гунуг я. Жи гунуг за 40-лай виниз, 50-даз мукьва гунугар авунва, виридалай пара килигнавайди квехъ галаз авунвай гунуг я. Виридалай пара лайкар авайдини а гунуг я, виридалай пара комментарияр авайдини а гунуг я. Анжах комментарийрин са пайина квез аксивал къалурзава. Са пайинани квез пара кьван сагърай лугьузва. Им завай Аксивал къалурзавайди вучиз лагьайтӀа чи фикирар цӀийибур я. Инсанриз, чӀехи пай инсанриз, чи халкьдин арада гьахьтин фикирар ван хьайи тушир. Абуру садрани гьа рекьяй, гьа патахъ килигай туш абур, гьа рекьяй фейи туш, гьа рекьяй фикир авур туш абур. Гила вуна, чна санал цӀийи фикиррикай чун рахадайла, арадал вегьидайла цӀийи фикирар, инсанриз абур аламат жезва, сифтени-сифте мягьтел жезва, кьабул жезвач абурукай. А кьабулун патал вахт герекзава, абуру сифте критика ийизва, аксивал къалурзава, ахпа абуру фикириз гатӀумзава, и амай инсанри вучиз пад кьазва и фикирри, мумкин абурак квазва ихьтин менфяткар кватӀа, ахпа гатӀумзава гьабурукай фикир хъийиз, ахпа кьабулиз гатӀумзава, ахпа гьикӀ ятӀани къвез-къвез, къвез, ну, халкь вердиш жезва, гатӀумзава гьа и патахъни килигиз, и рекьяйни физ. Руслан, заз жи къенин ихтилат ийиз кӀанзава лезгивиликай. Сад лагьай нубатда ихьтин суал гуз кӀанзава, куь фикирдалди, къенин юкъуз лезгивал вуч я? Лезгивал, машаллагь, хъсан жузун я, хъсан суал я. Сифтени-сифте чун килигна кӀанда чи тарихдиз. Чи чӀехи бубаяр гьи вахтунда виридалайни кьакьа дережадиз хкаж хьанатӀа. Гьам гьи вахт я? Кьакьавални, ахпа вахтунин яргъивал. Чи виридалайни кьакьаз хкаж хьанвай вахт ва яргъалди чун гьа дережада амукьнавай вахт гьим я? Гьи вахтуниз, гьи девирда чакай хьанвай абур кӀвенкӀвечияр, чи региондин чакай хьанвай лидерар? Кавказдин. Кавказдин мус хьанвай? Я тахьайтӀа Кавказ ва, я Кавказдилай гьар кьве регионда чун михьиз и патав гвай халкьарин арада хкаж хьанвай тир чун. Мус тир, совет вахтунда тир, ва Зава гьардаз гьа и карда вичин фикир ава. Куь фикирдалди гьи девир я гьа девир? Гьи девир? Ва, ва, гьи девир я? За зи фикир лугьуда. Мумкин чаз са пай куь килигзавай акси жервал я. Акси жервал я. За зи фикир лугьузва. Ша чун килигин совет вахтундиз. Совет вахтунда чун тир амай халкьарихъ галаз са жергеда авай халкь. Чаз алфавитни туькӀуьрна кириллицадалай, чаз литературани ам авуна, систематизация авуна, поэзия, литература, има, ама медресара лезги чӀални кутуна, чирдайвал, методикаяр, икӀ, акӀ, гьикӀ ятӀани чун кӀвенкӀве авачир. Чун тир амай халкьарин арада са халкь. И виридалайни вилик квай халкьарикай тушир чун. Вилик квай халкьар вужар тир? Урусар, Украина, Беларусь, Казахстан. Кьуд халкь. Гьабуру туькӀуьрнавай тир, ама, фундамент и СССР-дин тирни? Ва СССР-дин фундамент туькӀуьрнавайди я Урус Федерацияди, Белоруссияди, садни ЗАК Федерация лагьана, Закавказский, за лугьузва, и территориядиз килигна хьуй. ЧӀехи, виридалайни чӀехи кӀусар, совет, Казахстан, Казахстан чугъана акатна. За лугьузва, Урусат, Украина, Беларусь, Казахстан. Виридалайни чӀехи кӀусар гьабур тир. Ахпа хкаж жез гатӀумна гьар республикада вичин элита. Хкаж хьана Назарбаевар, хкаж хьана Алиевар Азербайжанда, хкаж хьана Украинада чпин клан, Украинадин клан лугьузвайди абуруз, Днепропетровскидай акъатнавай. Гьа ибур хьана совет гьукуматдин иесияр тушни, сифте дережара авай, сифте рольра авай абур тир, ну, элитаяр. Лезгияр гьинвай тир гьа арада? Лезгияр чпин хуьрера колхозар, академикар акъудна, алимар акъудна, профессорар, ма чи ван, чи сес акьван кьакьа дережада авачир совет вахтунда. Чна кьабулзавай тир совет гьукуматдикай пул, технологияр, методологияр, има, ама гьикӀ ятӀани чна чи гаф лугьузвачир, вучиз лагьайтӀа чаз чи гаф гьа кьакьа дережада авачир. Чна лагьай гафунихъ чи гьукуматда яб гудай шумуд кас жагъидай чаз. Вучиз лагьайтӀа чи гаф лагьайла, чаз яб гудайбур анжах чи хуьрерин дережада авай. Гила за лугьузва, Урусатдин империядин вахтунда чун хкаж хьанвай. Ва чун дяведик акатна, мукьварнавай тир михьиз, чи имамар, чи шейхар ацукьарна дустагъра, янар, кӀаникӀар, ивияр, чкӀирнавай хуьрер, кӀвалер, чӀехи налогар, Урусатдин империяди гьам тир гъанвай. Колонизация тир, ну, гьавиляй чи Мегьамед Ярагъи хкаж хьанвай тир, гьавиляй чилер гахчуз гатӀумайла инсанривай, гьавиляй абур хкаж хьанвай тир, абур акуна има атанвайди я гахчуз, гьа и цӀийи гьукумат. Анжах лезгияр тушир хкаж хьанвай, хкаж хьанвай тир маса халкьарни, урусарни хкаж жезвай тир. Шумуд восстание хьанвай Урусатда. Амма Пугачёв, Разин, Болотников, Башкирияда хьанвай восстанияр шумуд сеферда. Вучиз лагьайтӀа халкьари кьабулзавачир пачагьрин режим. Гила килига пачагьар къведалди мад гьи режимар хьанватӀа чна. Персер атанвай тир, туьркер атанвай тир, Македониядай Александр атанвай тир, гьи вахт виридалайни кьакьа дережада авай чун. Заз аквазвай къайдада. Зун, зи специализация квез чизва, зун араб чӀалан специалист я, зун араб чӀалал рахазва, михьидаказ лезги чӀалал хьиз. Заз аквазва, 1000 сан къене, 1000 сан къене лезгияр хьанвай тир чӀехи дережадиз хкажна, виридалайни, вири Кавказдин халкьарин вилик чун кӀвенкӀвечи халкь тир гьа чӀавуз. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа арабар атайла чпин чӀал гваз, чпин алфавит гваз, гьабуру сифтени-сифте гатӀумна араб алфавитдал лезги чӀал вилик кутаз. Лезги чӀалал ктабар таржума ийиз. И са вахтунда чи албан алфавитдихъ галазни хьана араб чӀалал алфавитдал кхьизвай ктабар. И чун садлагьана чи вилик акъатна математика, геометрия, астрономия, химия, химия арабрин гаф я, алгебра арабрин гаф я, ахпа физика, поэзия, ибур вири садлагьана чун гьахьна гьа и гьяркьуь майдандиз илимрин. И гьа майданда чун хьана амай халкьарикай сифте дережада авай. За гъавурда твада вучиз ятӀа. Вучиз лагьайтӀа чун сифте халкь я Кавказда, ник гьа и цӀийи дин агакьнатӀа. Чак сифтени-сифте чун тир гьабурун рекье авайди, чна гьам сифте кьабулна, ахпа гьабуру гатӀумна чи халкьарикай, чи патав гвай халкьарикайни хкудиз, икӀ кӀелиз кӀан жедай инсанар, аялар, жегьилар, гьабурукай авуна абуру чӀехи алимар. Чи лезгияр хкаж хьанвай тир муаллимар хьиз, профессорар хьиз, виридалайни зурба университет гьа чӀавуз гьим тир, къенин Нью-Йоркский университет хьиз, къенин Парижский университет хьиз. Низамия. Низамия жедалдини абур лезгияр физвай тир, чи чӀехи бубаяр физвай тир Багдаддиз, Дамаскдиз кӀелиз, виридалайни зурба университетар тир гьа, гьана хьанвай профессорар, гьана хьанвай муаллимар, гьана хьанвай тарсар гудайбур. Ахпа гьана чкӀизвай тир патав гвай халкьариз тарсар хгун патал, ман, чпиз чир хьанвай илимар. 1000 сан къене лезгияр хьана маса халкьарин муаллимар. Маса халкьариз гъизвай тир экв. Диндин эквни, ахпа диндихъ галай абурни, абур илимар. За лагьайвал, физика, химия, астрономия, медицина, геометрия, алгебра, адаб, адаб ам я, ну, литература, чӀалар чирун, таржума авун, вири патарихъай и илимар диндикай икӀ кьатӀна гадарнавай тушир, абур вири санал къвезвай тир. Исятда чна килигна хьуй, Цахур хуьре авай университетдиз, Низами, адан мукьвара 1000 йис жезва. 1000 йис вилик чи чиле, ам лезгийрин чил я, вучиз лагьайтӀа ам кьилин шегьер тир Лакс лугьудай чи адан гьукуматдин. Гьаниз Ахцегьай, гьаниз акъуднавай тир кьилин шегьер, гьа чӀавуз. Вучиз лагьайтӀа абур душманар къвезвай тир, кьушунар къвезвай тир. Агакь тавун патал гьаниз акъуднавай тир, Цахур хуьруьз. 1000 сан вилик чаз авай тир чи университет. 1000 сан вилик чаз гъанвай тир гьа университет, чакай, чи аялрикай жедайвал чӀехи алимар. Ахпа гьа университет исятда чна килигна хьуй, вири Урусатдин халкьарикай виридалайни сифтени-сифте акъатнавай университет и Урусатдин территорияда. Ам ни университет я? Чи университет я. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа чи лезги алимар, чи лезги абур кӀелнавайбур акъатнавай тир лап зурба дережадиз, дуьньядин, вири гьа чӀавуз кӀелнавай дуьньядин халкьарин вилик чун вилик квай халкьарикай са халкь тир. Руслан, за гила суалдикай цуьн яргъаз жезвани тахьайтӀа цуьн яргъай къвезвани? За лагьана лезгивал. За лугьузва, гила за лезгивиликай лугьузва. Лезгивал, гьаник заз аквазва квай абур элементар. Сифтени-сифте язва чи сувун хесет, чи итимвал, чи икӀ дишегьлийрин, рушарин регъуьвал, чна гьуьрмет авун къайда диде-бубадиз, ахпа чаз азадвал кӀан хьун, ибур чи сувун абур я, ман, чна хуьзвай адетар я чи. Ахпа гьаник акатна дин виридалайни дуьньяда исятда хвенвай михьивал, вичин михьивал хвенвай, дегишарвилер кутун тавуна Къуръандик, кхьенвай ктабдик, дегишвилер кутун тавуна, михьивилин дин акатна чи лезгивиликни, чи идентичностдик, ахпа чаз гьадан винел мад хьанва пуд лагьай элемент, чун лидерар, чун кӀвенкӀвечияр гьи дережада, гьи рекье жезва чун. Чун тижаратда, алверда чавай жезвани виридалай вилик физ? Ваъ, жезвач. Чалай вилик Туркиядини Азербайжанар физва. Тушни? Куьн килига, чавай ресторанра ахъая жезва гьа вахтунда аваз? Са дережада ваъ. Чун виридалайни чӀехи конкурентоспособность гьинавай чаз? Илимда. Илимда, илимда кӀелиз, ахпа амай халкьарик агакьариз илимдин экв. Гьа им язва чи тарихдин рехъ. Чун и 2000 йис хьуй, 3000 йис хьуй, 4000 йис хьуй, 5000 йис хьуй чи тарих, 7000 хьуй. Гьа 7000 сан къене чна виридалайни, виридалайни хъсандаказ чаз чир хьанвай кар гьим я? КӀелун, гьа и кӀелунин экв агакьарун амай халкьарик. Гьа им язва чи специализация. Гьар халкьдиз авай. Квез лугьуз кӀанзава хьи, лезгивал хьайитӀа, кӀелун, чирун ва масадаз чирун. Лезгивилик заз аквазва пуд элемент. Сифтени-сифте сувун адетар. Сувун культурадин адетар. Итимвал, регъуьвал, гьуьрмет чӀехидаз, кӀвал хуьн, хизан хуьн, азадвал хуьн, чӀал хуьн. ЧӀал хуьн. Им сифте, им чи ама, фундамент, им чи хандакӀ я чна, чи кӀвал гьикӀ акъвазарнавайди. Ахпа цлар, цлар язва дин, диндикай хран кӀанзава цлар чна. Вучиз лагьайтӀа динди чаз гузвайди а и дуьньядани рехъ, а эхиратдани чаз, чун хкажзавайди Аллагьдин вилик. Цлар язва диндикай. Дин гадарна хьуй, чи кӀвал чкӀизвайди михьиз. Совет вахтунда гьакӀ хьанвайди. Пуд лагьайди. Пуд лагьайди чи миссия. Илим. Им чи къавум я. Чи миссия вуч я? Чун кӀвенкӀве хьун патал, чун лидерар хьун патал, чна гъиле кьун кӀанзава чи 1000 сан къене чаз кӀвенкӀвевал ганвай специализация. Руслан, гила чун къвен, чна лагьай сад лагьайдал, фундаментдал. ГьикӀ ава чи фундамент? Чи фундамент пис я. Чи фундамент пис я, кӀвал чкӀизва. Бязи чкайра михьиз чкӀенва кӀвалер, заз аквазва. Сифтени-сифте лезги хуьрериз килигна хьуй. Исятда чаз чӀехидан вилик кьил агъузна яб гудай жегьилар амани? Заз ахъайзава, зи бубади ахъайзавай тир заз, рагьметдиз фейи. Ада лугьузва, сифте чун аялар тирла, кимел ацукьнавай итимри чаз эверайла, чан хва, инал ша лагьайла, чун цӀалпан хьиз къвезвай тир. Гьашивиле. Инлай хуьруьн гьатӀа кьилиз акъатна, фена, а халудиз са и гаф лагь, гьам адаз инал эвер. Я тахьайтӀа гъваш чаз хвадай я. ЦӀалпан хьиз атана фина авуна, лагьай кар ийизвай тир. Гила лугьузва, чун кимел ацукьайла, са жегьилдиз эверайла, ада гьана чаз лугьузва, ина гьиниз. Къалурзава вичин гугьулвал, чемпелвал, муьтӀуьгъ жезвач, ина гьиниз, ахпа чна лугьузва, ва, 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 герек авач, герек авач. Вун хьтинди герек авач. Гьа гьанлай гатӀумнавайди чкӀиз лезгивилин фундамент чи. ЧӀехидан вилик гьуьрмет амач. Гила итимдин, килига дережадиз хизанда. Сифте итимди лагьай гаф бес тир. Дишегьлидиз, папаз, аялриз. Исятда буба гьи гьалдиз гъанватӀа килига лезги хизанда. Папа яб гузвани адаз? Ва пул ни гъилевайди? Ахпа къазанмиш ни ийизвайди? Хвенвай пул, арадал атанвай пул ни гъиляй физвайди харж авун патал? Итимдин гъиле авани, папан гъиле авалди, гъиле авалди? Авани. Ахпа килига аялар чпин бубадиз яб гузвани, яб гузвач. Заз аквазва исятда зи патав къвезва лезги хизанар. Зи патав къвезва лезги хизанар. Сада гада дустагъда ацукьарнава, наркотикар вегьена, муькуьда, муькуьн буржариз аватнава, пуд лагьайди вуч ятӀани хьана, зун хуьруьз хтайла зи патав къвезва лезги хизанар. И заз аквазва, зи патав, зи вилик ацукьайла итимни паб, итим киснавайди гьикӀ. Киснавайди я, рахазвай паб я ман, хизандин мотор, хизандин спикер, хизандин, абур арадал вегьезвай, абур ахпа кьиле тухузвай абурни крар паб я. Хизанрин моторар папар хьана ман, а папарикай, папариз авайди эмоция. Аллагьди вучиз итим дишегьлидин вилик акъвазарнава? Вучиз лагьайтӀа итимдиз авазва акьул, ихьтин къайи акьул. Эмоцияр кутун тавуна адавай фикир ийиз жезва ман. Итим хьана кӀанзавайди вичин чкадал, хизан хуьн патал, халкь хуьн патал, паб вилик акъатна хьуй, халкьни акатзава эмоцийрикни, ахпа араярни акатзава эмоцийрикни. Месела, кьве итим сад садахъ галаз ацукьна, чпин арада авай къал я тахьайтӀа чпин арада авай крар къайи акьулдалди меслят авуна кьиле тухуз жезва. Дишегьлидикай жезвач. Дишегьли ацукьна хьуй, ада сифтени-сифте эмоцияр вегьезва вилик. Вичин хъилерикай, вичин тӀалдикай, вичин абурукай рахазва. Четин я дишегьлидихъ галаз ихьтин халкьдин, гьукуматдин суалар хкажун, дишегьлидихъ галаз кьиле тухун четин. Дишегьлидиз вичин чка авайди я, хизан хуьн патал, аялриз килигун патал, итимдиз чими муг авун патал. Исятда лезги хизанра папар вилик хьана хьуй, чи кар чӀур хьанвайди михьиз. Гила маса патахъайни килигин, амай халкьариз килига абуру чпин адетар хуьзвай къайда. Зун фена кьве мехъердикай за квез ахъайда. Кьве мехъердикай. Са мехъер кыргызрин мехъер тир. Кыргызрин мехъер. Зун къвезва кыргызрин мехъердиз, гила килига. Атанва зун кыргызрин мехъер, Москвада хьанвайди. Зам муфтия Кыргызстана, ам заместитель тир, куьмекчи. Атана ада мехъериз, заз аквазва ихьтин чӀехи стол, икӀ винеда авай. Сегьнеда ава стол. Зун вердиш хьанва чи лезги мехъерик, гьа столдихъ жезвайди чамни свас. Зун вердиш хьанва, заз чизвай тир чи лезги мехъер заз акурди, зун къвезва, заз лугьузва свас гьина. Зун, и чан стха, ам сусан чка туш. Заз ни стха, ни чка я, виридалайни йисар хьанва, виридалайни тӀвар-ван авай, гьуьрмет ийизвай инсанар чи арада чна гьанал ацукьарзава. Гьанал хкажна абуру, атай мугьманар Кыргызстандай, Узбекистандай, Казахстандай атанвай тир абур имамар, чирвилер авай халуяр, чуруярни, куьрсни, икӀ абур чпин чалмаярни галаз атанвай тир, гьабур ацукьарна гьана. Вучиз лагьайтӀа ибур халкьдин абур я ман, кӀвенкӀвечияр, муаллимар, имамар, заз лугьузва бес свас гьина ийизвай, свас гьатӀана, пипӀе. Заз лугьузва, акъваз, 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 акъваз. Заз лугьузва, свас гьа и дережадиз хкажун патал, ада вичин уьмуьр эцигна кӀанзавай, ада вичин хесетдалди, вичин зегьметдалди, гьуьрметдалди, муьтӀуьгъвилелди, ада гьа и гьуьрмет гьеле къазанмишна кӀанзавайди а суса. Месела, зи урус бабушка. Чна адаз бабушка лугьузвайди урус чӀалал. Ам урус муаллим тир. Уьмуьр харжна ада вири хуьре авай инсанриз рехъ ахъаюн патал урус чӀал чириз, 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 абуруз агакьарнавай тир университетри. Гила вири хуьр къвезвай тир адан вилик, Валентина Николаевна лугьуз, чи гьуьрмет, амма има гьа дережадиз акъатун патал зи бабушкади уьмуьр ишамиш хьана хуьре, чӀал чирна, адетар чирна, дин кьабулна, вири гьа и крар авурла, ахпа гьам гьа дережадиз хкажна. Чна вучизва свас, амма кам вегьевал чи хизандиз чна ам хкажарна, кьамал ацукьарзава. Вичин жегьил итимдин, дидедин, бубадин. Я адаз чир жезва зун и кӀвалин иеси я. Им чи адет яни? Им лезгийрин адет яни? Гьим. Гьа и чна ийизвай къайда я исятда. Исятда ийизвай къайда ваъ. Гила килига, зун физва ингушрин мехъерик. Итимар кьилди ацукьзава, папар кьилди. Гьабурун арада, им шегьерда хьанвай, Москвада хьанвай мехъер, хуьре туш. Вични чӀехи амай, къуллугъда авай кас. Арада авазва чка кӀвалер ийидай. ЧӀехи итимри, хизанра авай итимри, папари кӀвалер ийизвай туш. КӀвалер ийизвайди я жегьилри. Чеб чпиз килигун патал. Вучиз лагьайтӀа абуру хкяна кӀанзава, гадади хкяна кӀанзава руш, руша хкяна кӀанзава гада. А чӀехибуру вуч патал кӀвалер ийизвайди, кӀвалер ийизвай туш абуру. Абуру чпин къисмет хкянава, Аллагьди ганва, абуруз пабни ганва, аяларни ганва, кӀвалер ийидай вахт куьтягь хьанва. Гила абур ацукьна кӀанзава гьуьрмет кьабулиз жегьилрин виликай, жегьилрин патай, ну? И абуру къалурна кӀанзава жегьилриз, квекай гьихьтин зурба инсанар хьана кӀанзавайди ятӀа, квез хизанар хьайила. Свас гъизва, свас гъидайлани, ада гъизва ман, чандин, гададин имидин. Гъилел вегьезва тасмал, гъилел вегьезва тасмал, свас хкӀун тийидайвал адан хамуник. Тасмалдал эцигзава гъил суса. Гъизва гьа свас, мехъеризва аниз, чкадиз ман. Ахпа гъайивалди гьам къалурна, са, ама, элкъуьрна, ама, мугьманрин вилик, чинни кӀеве авайди я, вегьенвайди я, ама, винел шал вегьенвайди я, гьам акъвазарзава кӀеве. Свас гъанва, ма квез акуна, им чи свас. А лезгийри гьикӀ ийизвай мехъерар? Исятда ахъайна чӀарар, ахъайна хуруяр, яна рангар, куьрсарна амай кьван, кӀвале авай кьван къизиларни, ацукьарзавайди ам трондал, виридалайни, вири мугьманрилай кьакьаз хкажна ам. Чан стхаяр, ада гьеле къазалмиш, ада вичи къалурнава чам муьтӀуьгъ жез гьазур тирди, вичин уьмуьр харж жез гьазур тирди гьа и хизан патал. Ада гьеле къалурнавач, мумкин я ам са йисалай чара хьана катун. ИкӀ тум элкъуьрна катун. Куьне вуч патал ам хкажватӀа, гьеле къазалмишнавач а чка. Гила гьа и кардилай гатӀумзавай хизан гьихьтин хизан жеда? Гьавиляй гьа сусакай жезвайди кӀвалин иеси. Гьа икӀ гъил яна, лугьузвайди я, гъваш, гъваш, вач кӀваляй, икӀ ая, акӀ ая. Гьадакай жезвайди пачагь кӀвалин. Вучиз лагьайтӀа чна сифте йикъалай гьам гьа дережадиз хкажда. Гила килига, амай халкьарин вилик чна чи адетар хана. Амай халкьар чаз килигзава, лугьузва, я гадаяр, вуч я, я лезгийри вуч ийизвайди лугьузва. Ахпа куьне зи гъил къачуз, мад кьвед лагьай сефер хкажда. Гьа и лезгийри лугьузвай гафар, сара лезгияр. Ну, пис гаф туш, пис гаф туш. Ма куьне заз къалура, Кавказ регионда са халкь лезгийрилай гъейри лугьузва, чеченар сара, ингушар сара, аварар, кумыкар сара, даргияр сара, ногъаяр сара, сад кьван лугьузвани? Са халкьдин лугьузвач чпикай чун сара, амай халкьарин вилик. Вучиз лагьайтӀа им язва национал эгоизм. Чна чи тариф авун кӀанзавай туш, има ихьтин беябур жедай кар я, итимди садрани вичи вич тарифарна кӀанзавай туш. Итим масабуру тарифарна кӀанзава. Итимдин хесетар акурла, адан ийизвай адан крар акурла, ам хкаж хьанвай дережа акурла, амай халкьар атана лагьана кӀанзавайди: гьа и итим лайихлу итим. Гьа и итимдиз чна гьуьрмет авун кӀанзавайди. Гила за лугьузва, лезгийри чпи чеб гьакӀ тухвана кӀанзавайди я, амай халкьар атана чакай лугьудайвал. Сагърай. Теперь давайте скажите. Сагърай, лезгияр, скажи. Сагърай, дицӀку. Лезгияр. ДицӀикӀяр. Не, сагърай, лезгияр. Сагърай, дицӀикӀяр. Лезгияр Кавказдин дамах я. Лезгийриз авазва Сулейман Керимов. Лезгийриз авазва мад лайихлу ксар исятда. Лезгийри исятда чаз Кавказдиз къалурна кӀанзава чун гьи дережадиз хкаж жедатӀа. Амай халкьар атана чакай рахана кӀанзава. А чна а халкьариз къалурна кӀанзава рехъ. Илимдиз, диндиз, чна абуруз экв къалурна кӀанзава, рехъ къалурна кӀанзава. Чи роль, чи миссия гьа гьам я. Чна маса халкьариз гьа и къуллугъ ийиз хьана хьайи, гьабур чун генани хкаждай. Вучиз лагьайтӀа лезгийрилай кӀелиз кӀандайбур ва кӀелун агакьариз кӀандайбур чалай вилик квай халкь авай туш. Чна чи миссия хкана кӀанзава арадал, амай халкьарини чун хкаждайвал, гьуьрмет къалурдайвал. Гьа и крар, гьа и элементар чна дуьздаказ фундаментни хъувуна, цларни хкаж хъувуна, къавни гьална, гьа и кӀвал чна хвена хьайи, чи лезгивални, чи миссияни, чи кӀвенкӀвевални амукьда агъзур йисаралди вилик. За хабар кьуна квевай фундамент гьи гьалда ава лагьана, куьне лугьуз фундамент барбатӀ я. БарбатӀ я, чкӀизва фундамент. Чаз акваз-акваз чкӀизва. Бес цлар гьи гьалда? Цлар, за куьн гъавурда тун кӀанда, играми Камран муаллим. Лезгияр хьана сифте халкь, мусурманрин вилик, абурал гьалтнавай сифте халкь чун тир. Кавказда. Кавказда, Кавказдани, гьа и Кавказдани ва Къиблепатавай Кавказда. Абур сифтени-сифте Бардадиз, Генжедиз атайла, аниз, Кьвардизни, чи куьгьне шегьерриз атайла, чи сифте гьалтна халкь гьим тир, и абуру сифте персерин империя чкӀирна, гукӀварна персерин империя. Персерин империя чкӀейвалди, гьадан къеневай са кьушун, са 300 кас, игитар, балкӀанрал алайбур, персерин армиядик квайбур вужар тир, Кавказ Албаниядай атанвай, пачагь Жаванширдихъ галаз атанвай абур тир, кьегьалар. Гьабур персерин армиядин къеневай тир са ам хьиз, са батальон хьиз, ну, балкӀанрал алай батальон тир лезгияр. Им чкӀана персерин армия, лезгияр амукьна мусурманрин вилик. И мусурманар атана лезгийрин вилик лугьузва: кьабула дин. Куьн гила сифте халкь я чи рекьел гьалтзавай. Абуру гьикӀ лугьузвайди, сифте атайла абуру лугьузвайди, и персери хабар кьуна квез чавай вуч кӀанзава? Чаз дин гьа береда авачирни, Руслан муаллим? За гъавурда твада исятда. Виридалайни дуьньяда сифтени-сифте хьанвай дин гьим я? Тотемизм. Я Аллагь, я Камран муаллим. Аллагьди лугьузва, Аллагьди лугьузва: ونحن وخلقنا الإنسان ونعلم ما في قلوبهم, лугьузва. Аллагьди лугьузва: чна халкьнавайди, за халкьнавайди инсан, заз чизва адан рикӀе вуч аватӀа. Заз чизва инсандин рикӀе вуч аватӀа. Аллагьди чун халкьна, чаз ганвайди сифте пайгъамбар, тӀвар гьикӀ я адан? Адам. Адам язва чи сифте пайгъамбар. Гьадан дин вуч тир? Гьадан дин тир Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьун. Тотемизм гьинвайди, тотемизм авачир а чӀавуз. Сифте инсан гьам я, сифте дин гьадан вуч я? Сифте дин гьадан ам я. Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьун. Я тотемизм авачир, я чи Алпан авачир, я мад вужар авачир, я ана. И Грециядин абур гъусарар авачир, садни авачир, авачир Аллагь, Адам, Адам муьтӀуьгъ хьун Аллагьдиз. Гьа гьим тир дин. Ахпа са касдин дин? ГьикӀ са касдин, пайгъамбар тир вичин хизанда. Ахпа адаз хьана аялар, и гьам аялриз хьана пайгъамбар, аялриз чирна дин. Ахпа гьадан хци рухвайрикай хьана мад пайгъамбар, Шис тӀвар алай. Гьа гьикӀ хьана аялар, хтулар, гьабур вири, гьабурун дин тир Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьун. Ахпа и чна лугьузвай ихтилат, има илимдин ихтилат яни тахьайтӀа, я Аллагь, я Аллагь, гьелбетда, илимдин ихтилат я. Ахпа илимди акӀ лугьузвач хьи. Илимди гьисятда лугьузва, чун бактериядикай къвез-къвез эволюциядикай чакай инсанар авунвай. Куьн ягъазвайди яни? Илимди гьакӀ лугьузва, эволюция хьана лугьузва. Бес Дарвина лагьайди я, Дарвина лагьайди я. Заз гьисятда чир хьанва вил гьикьван четин ам ятӀа, орган. Заз аквазва адан къеневай кьван элементар, гила за фикирзава, эволюцияди, гьа гьикӀ вич-вичиз физ, гъалатӀар ийиз, масрахъ жагъуриз, эволюциядикай вил хьтин орган ийиз жедачир. Вучиз лагьайтӀа ам гзаф ихьтин, адан конструкциядиз зун килигайла, зун аламат жезва. Идаз хьана кӀанзава гьам халкьдай кас, гьам халкьдай касни ваъ, къваз за исятда куьтягь хъийин, гила килига, сифте дин хьанвай тир, гьам чи дин я, чи ватан гьим я, женнет я. Адам гьина халкьнавай? Женнетда. Гьам чи буба халкьнавай чка женнет я, чун гьаниз элкъвена хтана кӀанзава. Ахпа Адамдин хтулрин арада гатӀумна тотемизм акъатиз. Диндикай хкатайбур, чӀуру фикирар гьатайла, абур рекьяй акъатайла, абур гатӀумна. Абур гьи чӀалал рахазвай бес? Гьа чӀавуз гьи чӀал алай заз чидач, абур чпин чӀал авай тир. Чпин чӀал авай тир. Ахпа гьа чӀал, гьа чӀалакай гатӀумна хкатиз маса чӀалар. Гила килиг. Белки абур чувудрин чӀалал рахазва. Ваъ, чувудрин чӀал. И чуьнел за и мух ава, им чувудрин мух я. Ваъ, туш. Им язва сифтени-сифте гьа и диндин ама, пун. Чувудри Адам чпикай я лугьузвайди. Чувудар хьанвайди Ибрагьим, Ибрагьиман гададикай хьанвайди, Исхакай, гьа чӀавуз чувудар авай тушир. Амма чӀуру ихтилатар. Гьа чӀавуз чувудар авай тушир, халкьар авай тушир а чӀавуз. Гьабуру гъанвай ктабра акъатнавач, эри чуьнел за гафар за. Гьабуруз ктаб гайила, гьа чӀавуз чувударни авай тушир. Мусадиз ктаб гайила абур чувудар тушир, чувудар аб ахпа хьанвай. Акъваз-акъваз, за исятда ахтилда, и чувудрални агакьна чун. Сифте дин гьим тир, сифте дин язва Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьун, чи чӀехи бубадин, Адамдин ватан, гьинаг я, хайи чка женнет я. Чун гьа и диндал хтана кӀанзава, чун чи ватандиз, бубадин ватандиз хтана кӀанзава. Гила женнет гьинава? Женнет Аллагьди хкянава са чкадал. Исятда лезгийрин ихтилат куьтягьин чна, Камран муаллим. Ахпа инсанрин арада чкӀана бутпересрин дин. Тотемизмар, анимизмар, гзаф гъуцарар туькӀуьрна, къванерикай гатӀумна ийиз абур бутар, малкаматар, гьабуруз къвез, дуьаяр кӀелиз, ибур рекье, инсанар михьиз рекьяй акъатна, туькӀуьрна чпиз алпанар, туькӀуьрна чпиз, мад вуж авай тир, Вастаржияр, туькӀуьрна чпиз Перунар, Зевсар, Юпитерар, ибур вири инсанри туькӀуьрнавай фольклор я. Инсандикай вичин чӀалан къене, халкьдин къене, вичин кьилин къене гъуцар гьикӀ туькӀуьриз жеда? Гъуцарар и Египетда Ра лугьудай гъуцар ава, Грецияда Зевс ава, чаз авазва Алпан, гьикӀ жедайди я икьван гъуцарар вири инсаниятдиз? Аллагьдиз шумуд тӀвар ава? Аллагьдиз тӀварар гзаф авайди я, чаз михьиз. Заз тӀвар авазва итим, буба, дах, хтул, хва, муаллим, алим, журналист. Гьа и тӀварар вири зи тӀварар я. Лагьана хьайи, им язва журналист, зи тӀвар я, язва. Им язва дах, зун дахни я, заз вад аял ава. Им язва хва, язва, заз диде-бубани ава. Им язва хтул, заз чӀехи бубаярни ава, зун хтулни я. Им язва кӀелнавай кас, язва, зун кӀелнавай кас я. Им язва эксперт, Первый каналда язва, ибур вири зи тӀварар я, Аллагьдизни гьахьтин тӀварар авазва. Ам язва хъуьтуьл Аллагь я, ахпа гудай Аллагь я, ахпа чун халкьдай Аллагь я. Жи и ихтилатдин рехъ дегиш жезва. Заз дегишариз кӀанзавачир. Гел килига, персерин империя чкӀана. Амукьзава лезгияр мусурманрин вилик. И мусурманри лугьузва: я лезгияр, чаз куь рикӀел хкиз кӀанзава. Куь дин я Алпан туш, я исятда хашпарайрин дин туш, гьа чӀавуз гьа чун хашпараяр тир. Абуру лугьузва: сифтени-сифте чи диндин пун вуч я, чи Адам муьтӀуьгъ хьайи къайдада куьнни муьтӀуьгъ хьана кӀанзава. Къалша чна куьн эверзава, куьн хъша куь диндиз. Куьн хтун патал чна квез алимарни гуда, чна квез медресаярни эцигда, чна квез мискӀинарни эцигда, ктабарни гъида, куь чӀалал таржума хъийида чна ктабар, чна таржума авуна гьа ктабар. Лезгияр сифтени-сифте дин кӀелнавай ксар я Кавказда, алгебрани, геометрияни вири чирнавайди я, вири абур цӀийи инновациярни чирнавай. Гьи чӀалал чирна? Сифтени-сифте абуру чирнавай тир чи лакзан чӀал, чи куьгьне чӀал чирна. Абуру чирна чи алфавит, гатӀумна таржума ийиз чи алфавитдиз, са шумуд виш йис хьана, и албан алфавитдал кхьена таржума авунвай ктабарни Къуръанни патав гваз. Гьа икӀ абур параллельно физвай тир. Таржума авунвай ктабарни албан алфавитдал, и амани, Къуръанни. Бес албан алфавитдал кхьенвай ктабар вуч хьана? Гила килига вуч хьанватӀа, трагедиядиз килиг чи халкьдин. Сифтени-сифте Кавказ Албаниядин къене авай тир 26 халкь. Гьабурун арада садвал авачир. Гьабурун арада къалар акъатзавай тир, ида чпин патахъ ялиз, ада вичин патахъ ялиз, чи къенин Дагъустанда хьиз. Куьне фикир, исятда Дагъустанда халкьар гьарда вичин патахъ ялзава, Кавказ Албанияда жезвачирни акӀ? Жезва, вирида халкьар авай чкада ялзавай тир. Гила арабар атайла, мусурманар атайла. Арабар къведалди Кавказ Албанияда халкьар азаддик кваз вири санал хъсан уьмуьр гьалзавай тир чпи. Арабар къведалди. Арабар атайдалай кьулухъ хьана, исятда чун кьулухъ килигна хьуй, чаз вири тарихда авай вахтар аквазва хкет хьиз. Исятда чун килигна хьуй Итим Эминан вахтар, килигна хьуй Мегьамед Ярагъидин вахтар, Гьажи Давудан вахтар чаз аквазва лап михьи хкет хьиз. Абур тир михьибур, викӀегьбур, сад-сад маса гузвай тушир, азадвал кӀандайбур тир. Дуьздаказ, алимри исятда летописар кӀелна хьуй, хроникаяр кӀелна хьуй, абуруз аквазва, гьабурун арадани хаинвал авай тир, гьабурун арада абурни авай тир, рикӀ авачир итимар, Гьабурун арадани авай тир хвадайбур, пул чуьнуьхдайбур, угъриярни авай тир, чӀуру хесетар авай папарни авай тир, яргъи мецер авайбурни. Гьар несилдиз вичин проблемаяр авайди. Чна исятда лугьузва, гьа чӀавуз абур сад тир. Чаз гьина чизва абур сад тирди? Абур гьа чӀавуз вучизвани, чпин диндай фидайла, Кавказ Албанияда. Абуруз са секта авай тир, тупӀар атӀудай, гъилер атӀудай секта авай тир. Кавказ Албаниядин диндин рекьяй физвайди. Гьам акъвазрун патал, амма инсанарни, амма тукӀвазвай адет авай тир. Гьа и бутпересрин диндик квайди адет, аялар тукӀваз гъуцарин, амма хъуьтуьлардай, амма рикӀ. Вири халкьариз хьанвайди, урусриз хьанвайди, арабриз хьанвайди, чувудриз хьанвайди, Грецияда хьанвайди, лезгийризни хьанвайди. Им чи дин я. Ша чна арадал хкин, тупӀар атӀун, гъилер атӀун, аялар тукӀун, ша чна арадал хкин, им чи дин я. Гьам хкудун патал, Урнайр лугьудай пачагьди, гьам хкудун патал, гьа чӀуру адетар хкудун патал, амма урус чӀалал людоед лугьудай, людоедский адетар хкудун патал, Урнайрди лагьана, чна кьабулна кӀанзава хашпара дин. Хашпарарин дин кьабулна кӀанзава. И гьада гатӀумна михьиз пун кваз хкудиз албанрин, бутпересрин дин. Албан тӀвар авай, мад вуж авай тир ана. Мен, тӀварар гьикӀ тир абурун гъуцарин. Гьа чӀаван. Гьабур вири пун кваз хкудиз гатӀумна ада. ГатӀумна эцигиз и хашпарарин мектебар. И гьада пун кваз хкудайла михьиз ада вичин йисара ада михьиз элкъуьрнавай тир халкь хашпарарин диндик. 300 йисан къене чи албан халкьар хьанвай тир хашпараяр. Вучиз хтанач абур куьгьне диндал, вучиз лагьайтӀа ам чӀуру дин тир. Ам туькӀуьрнавай тир инсанри, ам туькӀуьрна михьиз, гъилер атӀунрихъ галаз, аялар тукӀунрихъ галаз квай дин тир. Гьар цӀийи дин атайла, куьгьне дин чӀуру дин тир лугьузвай адет авайди ма. Гьелбетда, аялар тукӀвадай дин кьабул жедайди яни? Амма и информация гьина атана, аялар тукӀвадай? Вучиз лагьайтӀа за кӀелнавайди, зун востоковед я. За кӀелнавач, араб. За килига, Иерусалим, Иерусалимда шегьер чидан квез? Ва. Юкъ, къенин Иерусалим чидачни квез? Палестинада ава. Гьадан цлар вуч я, Дербентдин цлар хьиз. Гьадан цлара авазва тукӀванвай аялар. Ну, гьам чна тукӀвадач, арабри тукӀвазди. Гьам, гьабуруз авай тир, гьабуруз авай тир гъуцар, гъуцар авай тир Молох лугьудай. Молох малик лагьай, ну, пачагь лагьай. Гьа гъуцардиз абуру аялар тукӀвазвай тир. Гьабуру тукӀвазвай, ма, начало вегьимир. Вири халкьари. Ва, ва, чаз авач. Вири, за санал кӀелна, чаз ава лагьана. Вири инсаниятди тукӀвазвай тир, са лезгийри тукӀвазвачир. Са чун малаикар хьтин лувар хкажна лацу, има чи халкь, чи акьул михьиз чӀуру рекьяй физва. Вири чӀурубур хьурай, са чун абур я, ма, виридалай михьибур я, пачагьар, абур малаикар. АкӀ жедай туш. Куьне кӀела востоковеддин абур хроникаяр, вири халкьар, бутпересрин динда авайбур, вирибуру ивидал. Лезгияр бутпересар хьанач? ГьикӀ хьанач, бе, лезгийрин дин гъуцардин, абур бутперес, бутперес буьтуьникай я, къванцикай. А лезгийрин гъуцар къванар тушир, кӀарасар тушир. Лезгийрин гъуцар, Алпан цава авачиз чин, чаз исятда Гъуруш акван тийиз, Камран муаллим. Гила куьне лагьа, чаз гила и дагъдиз, и сувуз лугьузвайди я, им михьи сув я, им гъуцарин сув я, чун гьаниз фена хьуй, чна гьана ибадат авун хьуй. Бес им къенин юкъуз гьакӀ лугьузвач, чун физва Кябедиз, Кябе михьи я, гьана ибадат авун хьуй. Чаз авазва къванар, чаз авазва тарар, исятда, чаз авазва абур дереяр, чаз авазва сувар, рагар, и инсанри лугьузва ибур гъуцарихъ галаз авай абур я, чкаяр я, чна аниз атана, пул гана кӀанзава, чна къурбанд авун кӀанзава. Авайди я, гьикӀ авай туш, авайди я, абур гьа куьгьне диндилай арадал атанвай, гилани ама абур. Гьа цӀийи динда авайди гьам тушни, физва Кябедиз, физва Меккедиз, чун исятда диндикай рахазвач. Камран муаллим, чун исятда диндикай рахазвач туш. Кябе бут туш. Кябе язва мискӀин. Вучиз къван авачни гьана? Гьа къван вуч я? Цлан, мискӀинрин къунарикай хразвайди я. Ва цлан къеневай къван вуч къван я? Хьурай, къван хьурай, ам женнетдай атанвай къван. Чна адаз туш ибадат ийизвай, чна Аллагьдиз ийизвай. Зун гъавурда кьуна гьа къван гьана. Хьурай, ам женнетдай атанвай къван вучиз кутадач чна? Им амай къванар женнетдай атаначни? За лугьузва хьи, Шалбуз дагъда авай къванар вири женнетдай атанвайбур я. Туш. Вуна лугьуз хьи, Кябеда авай къван женнетдай атана. Вуна ва арабри лугьузва. Вуна арабри авай къван, вуна лугьуз. Къуз, къуз, Кемран, ша чун лезгийрин ани хквен. За лугьузва Кябе бут туш. Кябе, за Кябе лугьуз, Кябеда авай къван бут я. Кябе, ана чӀулав къван ава гьана. Кябе язва мискӀин. А чна Къуръан хкажзавани, кӀвалин виридалайни кьакьан чкадал хкажзавани чна? Вуч патал хкажзава? Вучиз лагьайтӀа им михьи ктаб я. Вучиз яни михьиди? Вучиз лагьайтӀа им Аллагьдин гафар я. Чна Аллагьди ганвай шей чна виниз хкажзава. Гьа къван чаз Аллагьди ганвайди я, гьа гьана жедайвал, гьа чкада. За фена, за адаз ибадат ийизвай туш, за ийизвайди Аллагьдиз. Гьа гьадан мискӀинда, зун мискӀиндиз къвезвай сифтени-сифте. Ша чун исятда и диндин ихтилатар акъвазрин, и за квекай лугьузва. Урнайри лугьудай пачагьди эцигна медресаяр, мектебар эцигна, лезгийриз чирвал, кӀелунар, илимар ахъайдайвал. И аялар гатӀумна физ гьа аниз, медресайриз. Ахпа гьабурун жугъуна къвезва мусурманар, лугьузва, куьн хашпараяр я, гзаф хъсан я, куьн дуьз рекье авазва, ма гьикӀ ятӀани, исятда Аллагьди хашпарайрин ктабдилай цӀийи ктаб ракъурна, цӀийи конституция ганва. Квез авай тир, совет вахтунда Сталинан конституция авай тирни? Авай тирни Сталинан конституция? Авай тир. Ахпа атана Брежнев лугьузва, чна конституция цӀийи авун кӀанзава. Сталинан конституция куьгьне хьанва, ша чна конституция цӀийи авуна, цӀийи конституциядай фин. Вири совет гьукумат физва цӀийи конституциядай. Гила къвезва мусурманар, лугьузва, квез авай тир Библия, гьам дуьз ктаб я, гьам куь конституция тир, ма гила акъатна цӀийи конституция. Аллагьди ганва цӀийи ктаб, цӀийи ам ганва, къанун. Гила чун фена кӀанзава и лезгийри. Чаз жуван ктаб хьайитӀа хъсан тушни лезгийриз? Аллагьди ганач лезгийриз ктаб. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа ада хкяна чӀал, вири картадиз килигна хьуй, юкьни-юкьва авай халкьдиз, ада гьа халкь гьазурна, гьабурун чӀалал ганва ама. Гьибурун чӀалал? Арабрин чӀалал. Китайрин юкьва авани арабар? Исятда килигна хьуй, вун карта ахъайна килига, вири дуьньядин юкьни-юкьва авай чка гьинаг я? Вири дуьнья киркилди адаз юкьни-юкьва авай чка гьинаг я, юкь я. Гьа любой чка гьадан юкь я. Аллагьди хкяна гьа чил, за куьн гъавурда твада, квез лезгийрикай рахаз кӀанзамачтӀа, гила килига. Сифтени-сифте шегьерар гьина хьанвайди чил. Заз лезгийрикай рахаз кӀанзава. За чун хкведа лезгийрикай. Ша за и ихтилат куьтягьин. Сифтени-сифте цивилизация гьина хьанвайди? Бара чкайра хьанвайди. Ва сифтени-сифте цивилизация хьанвайди исятда къенин Иракда. Сифтени-сифте империя гьина хьанва, гьина хьанва? Сифте империя инсаниятдиз хьанвайди ана, къенин Иракда. Ассирийская империя, акъваз. Сифтени-сифте, Китай ахпа хьанва. Сифтени-сифте кхьенвай законар гьина хьанва? Гьа Иракда хьанвайди Хаммурапидин свод законов. Сифтени-сифте алфавит. Алфавит гьина хьанвайди я? Иероглифар ваъ я, алфавит. Гьар акъатай венциз кьилди гьарф. Гьина хьанвайди? Къенин Палестинада. Угарит лугьудай хуьре, шегьерда. Сифтени-сифте пайгъамбарар гьина хьанвайди? Гьа гьана хьанвайди. Сифтени-сифте икӀа гьяркьуь хьана, девлет хьана, гзаф гафар кутунвай чӀалар гьина хьанва? Гьана чувудрин чӀални арабрин чӀал. Куьне исятда хабар яхъ, инглис чӀалак шумуд гаф кватӀа? 600 агъзур. Гила хабар яхъ, араб чӀалак шумуд гаф кватӀа? 10 миллион. 10 миллиондихъ галаз акъажуниз жедани инглис чӀалак? Лезги чӀалак шумуд гаф кватӀа лагьа? 600 агъзур квани инглис чӀалак, ва гьамни куч. Арабриз авазва 10 миллион гаф. Гила килига, Аллагьди гьазурнавайди гьа чӀал, гзаф, гзаф гафар кутуна, гьяркьуь авуна гьа чӀал, вичи лугьузвай гафар гьа чӀала гьакьван патал. А лезгийрин чӀал икьванди я, Аллагьди лугьузвай кьван манаяр лезги чӀала вокабулярдик, гафарик, гьяркьуьвилик гьакьзавач. Аллагьди арабрин чӀал гьяркьуь авунвайди я, гьазурнавайди я, гьабурун чӀала вичи лагьай гафар гьакьдайвал. Арабар гьазурнавай халкь я. Квез кӀанзава лезгияр арабрилай вилик хьун. Чун язва арабрилай вилик квазва чун. Мас чкайра, мас рекьера. Чун спортда арабрикай вилик ква, чакай арвир мумкин технологияр вилик кутаз жезва, чун дяведа чун арабрикай вилик жеда. И карда Аллагьди гузвай ктаб, анжах арабар я исятда вилик. Гьабурун вилик квай тир чувудар. Гила язва арабар. Хьуй, чна и ихтилат агалдин, ша чун лезгийри, ша чун лезгийри, ана. Гила килига. И мусурманар атайла, абуру лагьана, квез хашпара дин авани? Къал ша чна ваз эверзава, квез эверзава, играми лезгияр, куьне гьа квевай конституциядилай цӀийи конституциядал хъша, Библиядилай Къуръандал хъша, Библиядилай гатӀумна чи лезги чӀехи бубаяр къвез цӀийи конституциядал, Къуръандал, и илимдихъ галаз албан чӀалал кхьенвай, ахпа Къуръандихъ галаз санал физвай тир лезгияр. Илимни чирзавай тир, таржума авунвай алгебраяр, физикаяр, геометрияр, астрономияр, гьабурни чирзавай тир, Къуръанни чирзавай тир. Ахпа вуч хьана? Ахпа албан гьукумат чкӀена. Вучиз? ЧкӀена, тахьай чукӀурна. ЧкӀена. За квез востоковедни хьиз лугьузва. Сифтени-сифте халкьарин арада акъатнавай тир къал. Акъатнавай тир къал исятда къенин. Эгер арабар атаначиртӀа, къал акъатдачир. Арабар атана, гьабур къведалдини къал авай тир. Авай тушир. Гьадан къведалди сагъ-сагъ Албания. Зун илимдин рекьяй рахазва, востоковед. Тарихдин рекьяй рахазва, куьн рахазва куь кьиле авай михьи хкетрикай. О, чи чӀехи бубаяр, лувар квай малаикар тир, садрани къал жезвай тушир, амма чпи чпиз кӀуфар гуз, гарданар кьаз яшамиш хьана. Ам жедай кар туш. Инсанриз гьукумат хьайила, халкьар хьайила, абурун арада къал акъатзавайди. Гьамиша, вун гьисаб, гьи кӀантӀани лезги хуьр хкяй, лезги хуьре гьамиша авайди къал, фитнеяр, сад-сад маса гуз, сад-садакай чуьнуьхиз, чил гахчуз, яд атӀуз. Тушни, гьамиша авай кар. И къал арабрин хуьрени авайди ма. Гила килига. Хьуй, гила куьне лагь заз, гила куьне лагь заз. И аварарни, даргиярни кумукар тан чна. Лезги халкьарин арада табасаранарни, цахурарни, агъуларни, рутуларни лезгияр. Чун ислягьвилелди яшамишзава. Куьн фена исятда табасаранрин хуьруьз лезги чӀал рахуха. Куьне лагь абуруз, куьн чи лезги хизандикай лагь. Куьн табасаранри квез вуч жаваб гуда, куьне яб це. Табасаранри чна вуч лугьуда, чун лезги хизандикай лагьана. Табасаранри чун лугьуда хьи, чун вири алпан хизандикай. Гьа, хьуй, алпан хизандикай лагь, абуруз кӀанзавач чахъ галаз. Абуруз кӀанзава аваррихъ галазни даргийрихъ галаз. Хьурай аваррихъ галаз. Вучиз яни? Вучиз яни? Вучиз лагьайтӀа исятда лезгияр михьиз кӀвачерик аватнава. А кӀвенкӀве авайбур аварарни, даргиярни, чеченар я. Гьабуруз кӀанзава гьабурухъ галаз. Гьа чӀавузни гьакӀ тир. Лезги албанрин халкьарикай садраз, бязибураз кӀанзава арменрихъ галаз, бязибураз кӀанзава гуржийрихъ галаз, бязибураз кӀанзава атанвай гьатӀа Грециядихъ галаз, Македониядихъ галаз, Римридихъ галаз, гьабур гьа персерихъ галаз, гьар халкьди ялзавай тир чпин патахъ, авай тир къал, фитнеяр. Къени ялзава. Къени ялзава. Гьар халкьдин арада, гьар несилда, гьар гьукуматда авай тир къеневай къал. Гьа чӀавузни авай тир квез, акӀ аквамир хьи, абур малаикар хьиз женнетда яшамишзавайбур. Ва гьабурун арада авай тир къал, и араяр чӀур жез гатӀумна халкьарин арада. Ахпа мусурманар атайла, 300 сан къене абуру хвена албанрин гьукумат. Хвена абуру, чкӀирнач, за квез ахъайзава гьикӀ хьанатӀа, абуру хвена гуржийрин гьукумат, абуру хвена арменийрин гьукумат, абуру хвена албанрин гьукумат. Гьар гьукуматдин кьиле туна абуру чпин пачагьар. Гуржийриз чпин пачагь туна, арменийриз чпин пачагь туна, албанриз чпин пачагь туна. Куьне гила кӀела, авазва хроника. Арменийрихъ галаз кхьенвай контракт, арабри. Атана кхьена абурухъ галаз контракт. И лагьана, чун къвезва, чна куь азадвални хуьда, секинвални хуьда, ислягьвални хуьда, чун куь шегьерриз гьахьзавай туш, чи кьушунар куь шегьерриз гьахьзавай туш, жезва кьилди, амма, яна, кьилди чка, чун гьана жеда. Чна квехъ хкязавай туш, хкуьрзавай туш. Гила лугьузва, куьне чаз гана кӀанзава налог. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа чна куьн хуьзва. Хуьн тур ама. Акъваз, акъваз. Чеб хуьряй фена. Акъваз. Абуру килига, арменри гузва, гьа арада налог Византиядиз гузва. Константинопольдиз гузва, арабри лугьузва, куьне гьабуруз налог гузвани, куьн рази яни гьадал? Абуру лугьузва, эхь. Вучиз лагьайтӀа абуру чаз илим гузва, вучиз лагьайтӀа абуру чаз экономика гузва, вучиз лагьайтӀа абуру пулар ракъурзава чаз, вучиз лагьайтӀа абуру чун хуьзва, сад лагьана хазарар атана хьуй, гьабуру чи шегьерар хуьзва, чавай хазаррихъ галаз акъажун жезвач, чаз бес жезвач инсанар, чаз кьушунар авач, Византияди куьмек гузва чаз, арабри лугьузва хьуй, куьне гьабуруз налогар гузва, куьн рази яни гьадахъ галаз? Чна гьадалай агъуз налогар къачу. Куьн рази яни? Эхь, армянияр, хашпараяр рази хьана, мусурманрихъ галаз контракт хьиз, вучиз лагьайтӀа мусурманри лагьана, чна куь хазаррикайни хуьда, чна квез экономикани гуда, чна квез пуларни гъида, чна квез илимни гъида. Армянияр рази хьана, гуржиярни рази хьана, албанарни рази хьана. И мусурманри лагьана, чна куь пачагьар дегишарзавач, чна кьушунар куь шегьерра твазвач, чна квез дин кьабул лугьузвач, вучиз лагьайтӀа хашпараяр вилик акъатайла, мусурманри абурук хкуьрзавай туш. Лугьузвай тир, квез куь дин авани? Хуьх ам. Хуьх. Хашпарайрин дин чаз ихтияр авач икӀ гуьжуьналди, къуватдалди дегишарда. Бутпересрин дин эхь, чна михьиз чкӀирна кӀанзавайди, михьиз тергна кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа инсанар тукӀвазвай дин никай кьабул жеда. А хашпарайрин дин чна хвена кӀанзава. Анжах чна квез чирда. Илим чирда. Руслан муаллим, и Аллагь акбар лугьуз инсанар тукӀвазвайбур телевизорда къалурзава хьи арабар. Къалурзава хьи абур чаз, аквазва хьи. Абур яна кьена кӀанзавайди, дустагъда тун кӀанзавайди абур. Куьне чаз абур преступник. Гьабурун дин дегишмиш, дегиш. Ва ам дин туш. Ам дин туш. Квез чизвачни ам? Ни лугьуз хьи, и бутпересрин аялар тукӀвазвайди, им дин я, арабрин аялар тукӀвазвайди. Жедач хьи, дуьз къведач хьи са кӀан. Ам ни чирнавайди я амар ийиз? Чирнавайди Моссад, ЦРУ, Ми-6, Британия, США, Израиль. Гьабуру хкяна ихьтин кьил чӀур хьанвай гадаяр, чи хуьрерани авазва гьахьтин гадаяр, лагьана, квекай игитар жеда, куьне тукӀвана хьуй аял. Инсан, дишегьли, чна квез пулни гуда. Квез чир хьана кӀанда, ИГИЛ-ни, Аль-Каидани, вири террорист организацияр мус хьанвайди я, Израиль акъатайла. Руслан, жи ихтилат пара яргъариз физва, мас чкайриз физва. Заз элкъвена хквез кӀанзава лезгивилин, лезгивилин хквез. Гила килига, има тарихдин фактар. Мусурманри дегишарнач са пачагьни, чкӀирнач са гьукуматни. ГьикӀ чукӀурнач Кавказ Албания мусурманри чукӀурнач? Акъваз-акъваз яб це, ибур вири чӀуру фикирар я, куь кьиле тунвайди лезги националистри. Лезги националистри куь кьиле тунвай чӀуру фикирар я. Фактри лугьузва, тарихдин фактри лугьузва. Мусурманар атайла, пуд Ци атанти мусурманар, вучиз атанти? Пуд, пуд. Кавказдиз, Арабистандиз, чуьлда, Кавказдиз мусурманар вучиз атанти? Цуьн патал атанти? Урусар вуч патал атанва? Чил кьан патакай. Урусрихъ галаз вучиз яшамишзавай куьн? Туьрквер вуч патал атанва? Чил кьан патакай. Куьн исятда рази яни туьркверин гьукуматдихъ галаз? Азербайжанда къене яшамишзавани куьн? Къал куьне лагь ибуруз туьрквериз квахьин лагь. Урусриз лагь квахь Кавказда. Куьне вучиз лугьузвач? Вучиз лагьайтӀа исятда куьн рази я гьа гьукуматдихъ галаз яшамиш жез. Гьа чӀаван лезгиярни рази хьанвай тир арабрихъ галаз яшамиш жез. Гила килига, пуд халкь авай тир Кавказда. Пуд халкь. Гуржияр, арменияр, албанар. Гьар халкьдиз, гьар гьукуматдиз арабри хвена пачагьар, хвена чӀал, хвена дин. И гуржийризни арменийриз чпин гьукуматдин къене хьана садвал. Абуру гьа гьикӀ кьуна чпин гьукумат. Арменийриз авай са чӀал тир, гуржийриз авай тир са кьилин чӀал, гуржийрин гъвечӀи чӀаларни авай тир. Пара авайди, мегрелар, сванар, гьабуру куьмек тӀалабна кыпчакрикай, гьа кыпчакрихъ галаз, ахпа абуру чпин гьукумат мад арадал хканвай. Албан халкьарин арада акъатнавай тир къал, ахпа гьабуру чпи чпин пачагь яна кьенвайди. Яна кьенвайди, заговор хьанвайди. Дворцовый переворот хьанвайди ана. Хьуй, эхиримжи. Арабри чпи чпи яна кьеначни? Кьена. За лугьузва. Умар, Усман, вири яна кьена абур туш. Гила килига, Камран муаллим, заз яб хъсе. Эхиримжи пачагь кьейила, арабри туш кьенвайди, арабри яна кьенвай туш, арабри дегишарнавай туш, албанри чна чи бубайри чпин арада акъатна къал яна кьенвайди пачагь. Гьам кьейила мад цӀийи пачагь хьанач. Хьанач лугьуз гила арабар атана кьуна кӀанзава. Гила килига. Хъжеди ма. Гила килига. Урусатда хьана революция, яна пачагь кьена, мад пачагьар амач. Мад хквезмач арадал пачагьар. Руслан муаллим, жи ихтилат маса чкайриз физ, яргъаз физ. Са чун, са чун. За и ихтилат куьтягьин. Чпи чпиз авуна, ана къал акъудна, дворцовый переворот авуна, яни кьена пачагь, мад кхьенач чаз пачагь, урусриз хьиз. Ахпа гатӀумна михьиз гьа гьукумат чкӀиз. Пачагь амачир гьукумат гьикӀ жедайди я? ЧкӀена ама, лакс хкатна, ама Гянжа, Барда хкатна, Къабала хкатна, Ширван хкатна, Филан, Цахур, Рутулар, Таваспаран, вири гьа и чилер чкӀена гьукумат амач. И Совет Союз чкӀенвай къайда вуч я? Гьа чкада, гьар жуьреда чкӀенвай тир. ЧкӀейла кьулухъ, марабри лагьана, квез пачагь амачтӀа, квез пачагь хквез жезмачтӀа квевай, куьне куь арада авай садвал чкӀирнаватӀа, чна вуч? Чи программа язва, чи дин хуьн, чи Хуьр амач, чпиз ганва гьа Арабистандин къумлугъ сагьрада чпи дин хуьрай, чпи девлет туькӀуьр, Кавказда вуч ава абуру? Вучиз лагьайтӀа Кавказда цӀикьвед абур. Аллагьди ганвайди абуруз арабрин чилер туш. Аллагьди ганвайди я, гьа и инсаният акуна лагьана Мугьаммед пайгъамбар, куьне агакьарна кӀанзава и дин вири инсанрик, вири халкьарик. Китайривни. Китайдикни. Китайдин чилер арабриз хьана кӀанзава. Арабриз хьана кӀанзавач, Китайдин чилер хьана кӀанзава Китайдиз. Китай чӀалан чкала араб чӀал хьана кӀанзава. Ва хьуй, и арабар туьркерин чилел атайла, абуру туьркерин чӀал дегишарна. Ва туьркериз чпин чӀал амазма. Абуру фарс чӀал дегишарна. Ва арабар туьркерин чилел атана туш. Арабар туьркер ахпа атана а чилел. Туьркер лачун а чилел. Иранрин, перс. Ва арабар атанвайди туьркерин чилел. Абур Средняя Азиядиз атанвай тир. Абур Хазарский каганат алай чкадал атанвай тир. Туьркерин чилел атана абур. Туьркерин чӀал дегишарна абуру. Ва Руслан муаллим, туьркер цӀугъвана атана аниз. Туьркер авач арабар атайбур. За лугьузва, узбекарни туьркер я, азербайжанарни туьркер я. Абур авай туш Кавказда гьа береда. Кумыкарни туьркер я, ногъаярни туьркер я. Арабар атайла абур садни Кавказда авай туш. Хазарар авай тир. Хазарар маса халкь я, хазарар Дербентда. Я Аллагь, хазарар туьркер я, Камран муаллим. Туьркер я абур, туьрк чӀал рахазвай тир. Гьабур Кавказда авай тушир. ГьикӀ авай тушир, Дербентдилай гатӀуннатӀа, Кизляр, Избербаш, Махачкъала, Буйнакск, Хасавюрт, Гудермес, Грозный, Магас, гьа атӀа Крымдал кьван вири чилер хазаррин чилер тир. Дербентдилай гатӀунна вири, вири хазарар. Вуч хьана? ЧкӀена, гьабурукай амайди исятда кумыкарни, Астраханда авай татарарни, крымчакарни Крымда авай, ахпа казакар, казакарни хазаррикай. А гьукумат чкӀена ман. Акъваз, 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 исятда за къалгъун. Атайла абур персерин патав, абуру персерин чӀал арадикай хкудна, пулкай хкудна ва перс чӀал амазма, девлетлу, гзаф гафар авай, литература, поэзия авай чӀал я. Хазаррин чкадал атайла абуру чӀал дегишарна ва эрменийрин чӀал дегишарна ва гуржийрин чӀал дегишарна ва са халкьдин кьван чӀал дегишарна абуру ва Китайдиз атана хьайи абур, абуру гъизвайди Къуръан я, чӀал дегишарзавай туш. Исятда Японияди кьабулзава ислам, Европади кьабулзава ислам, исятда Америкади кьабулзава ислам, Африкади кьабулзава ислам, чӀалар дегишарзавай туш, абуру чӀалакай, чӀал патал туш къвезвайди. Ахьтин чӀал дегишарна кӀанзава чун жезва ман кӀанда. Чна чи лезгивал хуьн патал чна хьана кӀанзава чӀал, лезги халкьни, лезги чӀални, лезги адетарни. Руслан муаллим, гила за заз икӀ лугьун. За чаз галаз куьн мусурман яни? Ид лагьана, къваз, зун лезги, зун лезги, къваз чан Руслан муаллим. За чаз галаз интервью ийидай береда, за Фейсбукда эцигна, лагьана за жамаатар лагьана, за Руслан муаллимдиз интервью ийизва, лагь гьарда вичин суалар рикӀе авай. Ана Бесим Мехтиева кхьена ихьтин са суал, гьатта чалай гьа суал чаз за гана кӀанзава. Ада хабар кьазва. Вун диндин векил яни, тахьайтӀа илимдин векил? Илим куьне вучиз хкудзава диндикай? Им за хкудзавач. Им жи чӀехи алимди, за лугьузва хьи, месела, чун за Абдусалам Гусейноваз интервью ала, ада лагьана хьи, авайди лагьана илим, авайди лагьана дин. Ибурун кьведан арада авайди лагьана философия. И динни илим галукьайди философия. ЧӀехи академик физва, Европада атанва, методологиядин рекьяй. Гьам Европадин рекьяй физва чи чӀехи академик. Европади гьикӀ туькӀуьрнатӀа, дин кьилди, илим кьилди, абурун арада философия. Зун физва Европада авачир мусурманрин, чувудрин, Китайдин, фарсри, гьа Ближний Востокдин рекьяй физва. Гьана илим диндикай хкудзавай туш. И философияни авай туш ана. Ана авайди я дин, диндин къене авазва илим. Диндин къене авазва адетар, тербия, вири диндин къене авайди я. Зун физва гьа рекьяй, зун алимни я, зун диндин къене авай касни я. Завай хьайитӀа, Безер Мехтиев рази жеда. Гила кьвед лагьай суал гьада гузва. Ви ният лезгияр рагъ экъечӀдай патай цивилизациядик кутун яни, тахьайтӀа рагъ экъечӀдай патай цивилизациядик кутун? Зи къаст язва, лезгийри сифтени-сифте хвена лезгивал, хвена чпин дин, и вилик акъатдайвал, исятда Европадай къвезвай технологийрихъ галаз. Исятда Европа виридалай кӀвенкӀве авани технологийрин. Заз кӀанзава лезгияр гьа Европадилай вилик фена гьабурун кӀвенкӀве жеда. Лезгияр акатдайвал Европадин халкьарик, немцерикни, Италиядикни, Британиядикни, лезгияр жедайвал гьабурун кӀвенкӀве, чаз гьахьтин потенциал авазва. За квез авайвал лугьун. Лезгийриз авазва гьахьтин потенциал, фена Америкада кьилин университетра жедайвал виридалай чӀехи алимар. Заз лезгияр гьа дережайра аквазва. Заз кӀанзава лезгияр чкӀена вири дуьньяда виридалай зурба позицияр гьабуру кьадайвал. А гьа лезгидин рикӀе жедайвал гьа арада дин, а вичин бедендик жедайвал лезгивал, лезги адетар. Гъил хкажайвалди адетдал. И арада са суал за гузва жуван паталай. Зун гъавурда кьван лезгивал хьурай, динни хьурай. Гьи дин хьурай? Мусурманрин дин. Чаз авайди са дин, маса дин авайди туш. Гила са суал за хгун ваз. Мусурманрин диндин гьи хел хьурай? ГьикӀ гьи хел хьурай? Суннивал хьурай, шиивал хьурай? Къуръанда кхьенвай хел. Къуръанда кхьенвай хел гьим я? Къуръанда гьи хел кхьенва? Ана кхьенвани шиидикай, суннидикай, ваххабистрикай кхьенвани, ИГИЛдикай кхьенвани, Аль-Каидадикай кхьенвани? Чаз чиз хьи, вуч кхьенва? Чаз чиз. Заз чиз хьи, месела, чун жи лезги хуьрерай МискӀичка лагьана са хуьр авазва, гьабур физва диндин са рекье. Заз, месела, чун жуваз мукьва-кьилияр авазва, кьведни диндин авайбур я, кьведални Къуръан гвайди я, кьведални хъсан чуруяр ала, анжах кьведа санал капӀзавач, кӀвенкӀве сада капӀзава, ахпа мецида капӀзава. Вучиз лагьайтӀа, лугьузва хьи, тӀвар лугьузва, зун суфист я лугьузва, а мецид лугьузва, зун салафит я лугьузва. Кьвед санал. ИкӀ чун гьи рекье фена кӀанзава? За квез гъавурда твада. Америкадизни Израилдиз кӀанзава къалтаз мусурманрин арада. Абуру твазва чпи чеб такӀанрин патал, са движение, маса движение, и рехъ, а рехъ, чпи чеб яйиз, къалар акъатиз, ИГИЛар хкаж жез чи арада, Аль-Каидаяр, инсанрай тукӀваз, гьа ибур вири жезвайди я гьабурун пулунихъ. Зун алимни я, востоковедениедин рекьяй, за араб чӀалал кӀелни ийизвайди я тарихдин ктабар, Къуръанни кӀелзавайди я, араб чӀалал рахунни ийизвайди я зун, ахпа зун гьа вахтунда зун журналистни я. Инглис чӀал чизвай, араб чӀал чизвай журналистни я. Заз аквазва гьабуру тухузвай политика. Гьабуру тухузвай политика язва Украинани урусар душманар ийиз чеб чпин. Шиитарни суннитар душманар ийиз, суфистарни ваххабистар душманар ийиз. Им гьабурун политика я. Квез гьикӀ авам, диндин къене авайди хьиз авайди я? Ва амма Украинадинни Урусатдин рикӀера дакӀанвал авайни чеб чпин арада? Авачир, гьинай атанвайди я? Къецепата чкӀанвайди абурун рикӀиз ни Америкадин, Британиядин. А мусурманрин рикӀера дакӀанвал ни твазвайди я? Израилди, Америкади, Британияди. И лезгийрин къене дакӀанвал ни твазва? Гьабура. Гьабура, гьибура. Агьа, Израилдиз кӀанзава чи чилер къахчуз. Абуруз кӀанзава чи чилерал чӀехи Израиль эцигиз. Абуруз кӀанзава гьа Израиль чкӀана хьуй, къвез чи чилел яшамиш жез. Куь гъавурда акьазвачни абур, Кавказда авай халкьар вучиз чкӀерзавайди вири Урусатдиз катарна, гьа чилера исятда инсанар амай туш, хуьрер чкӀанвайди, экономика чкӀанвайди, вуч патал я вири? Вучиз лагьайтӀа абуруз кӀанзава Украина къахчуз, Кавказ къахчуз, абуруз чӀехи планар авайди. Израилдиз кӀанзава. Гьелбетда. Арабриз кӀанзавач. Арабриз чпин чилер авазва, арабриз кӀанзава чун мискӀиндиз фин. А Израилдиз кӀанзава чилер, ресурсар къахчуз. Квез акурдини исятда куь патав къвез Саудовский Аравиядай куь абур кӀвалер чуьнуьхиз, чукуриз куь ина, исятда куь арабар чукурзава кӀвалера? Садан чукурзавач, куь арабар сад-садаз душман ийизва. Ва им ийизвайди вири Моссадди, вири Израилди ийизвайди. Арабар чеб чпиз душманар ийизва, чеб чпи рекьизва инсан, абур арабри, Исятда Украинадини Урусатди чпи чеб гупӀарзава. Сербарни хорватар гупӀарзава. Гила зун хквезва мад са касдин суалдал. Низами Жалалдинрина ихьтин са суал гузва. IT технология, чӀал, смартфон вилик физвай девир я исятда. Чна жи чӀал хуьн патакай гьихьтин менфят къачуна кӀанзава IT технологиядикай? Жезмай кьван чна абур кардик кутуна, туькӀуьрна программаяр, туькӀуьрна приложенияр, туькӀуьрна гьана авай кьван цӀийи технологияр чна вири абурукай менфят хкун кӀанзава чӀал хуьн патал. Аялриз авун кӀанзава мультикар лезги чӀалал, авун кӀанзава гьана абур гафарганар, авун кӀанзава гьана лезги чӀалал таржума авунвай гьар жуьредин Википедияр, авун кӀанзава сайтар, авун кӀанзава мад вуч авайди исятда. Лезгийриз герек къведай, чаз вири герек къвезвай кьван шейэр вири таржума авун кӀанзава лезги чӀалал. Ахпа ватсапарни, телеграмарни таржума авун кӀанзава лезги чӀалал, гьабурун функционал, гьабурун командаяр жедайвал лезги чӀалал хьун патал. Ахпа гьабуралди ийизвай кьван видеояр исятда жегьилри авурай лезги чӀалал, шикӀирай ютубризни, фейсбукризни, инстаграмризни, жезмай кьван лезги чӀал хуьн патал гьабур чна ама кардик кутуна ишлемишна кӀанзава. Ма за квез са мад гаф, са гаф мад лугьун. Чаз кӀанзава лезги чӀал хуьз. Яни? За квез лугьун, миллиондилай агъада авай халкьдикай чпин чӀал хуьз жедай туш. Чун миллиондилай винидава. Гьина? За ваз лугьун. Садакъат Керимовади Къайи рагъ лагьана са кино чӀугуна, лезги чӀалал эцигнава ютубда. Лезги чӀалал эцигнава, азербайжан чӀалал эцигнава. Лезги чӀалал эцигнавай версиядиз килигнава 2 миллиондилай виниз касди. Машаллагь. Абур кьвед-пудра килигзава. Кьвед-пудра килигайтӀа кьабулзавач туш абуру. Гьар сефер садра килигайтӀа садра кьабулзавайди абуру. Кьабулзавайди я, кьвед-пудра килигайла, гьар жуьредин маса компьютер алай. Маса компьютер килигайла жезва, а. Акъатзава хьи лезги. Зун къе килигда къайи ракъуниз, зи телефондани, куь телефондани, зи компьютердани, хуьре авай компьютердани, ахпа фена Стамбулда авай компьютердани килигна хьуй, ибур жезва вад просмотр. Вад сеферда вад кас килигнавай кас. А килигнавай са кас. Гила са касди ацукьна са телефонда, са телевизорда, 10 касди хизанда килигзава. Им садра килигайди жезва. Жезва. 10 касди килигайла. Камран муаллим, гила хцебзавайди гьар са просмотр са инсан хцебзавайди. Лап кьведай хцеба, пудни хьурай. Лап пуд, гьакӀ ятӀа мад миллионда виниз. Хьуй, 3 миллионни хьурай. За лугьузва, халкь са гьукуматдин къене, са чӀал, са грамматика, са алфавит, са жуьредин арфар, са программадай физ чӀал хуьз хьана хьуй, миллиондилай агъада авайбур чӀал хуьз жедай туш. Им сифте кар я. Лезгияр гьа икӀ са чкада лишамиш жез, са программадай физ, са грамматикадай чӀал чириз миллион жезвач. Им сифте факт. Кьвед лагьайди. Кьвед лагьайди. Куьне гьукуматдин кӀвалахдик чӀал кутун тавун хьуй, чӀал хуьз жедай туш. Чеченри чпин гьукуматдин кӀвалахрик кутунва чпин чӀал. Вучиз лагьайтӀа абур чпин гьукумат ава. Чаз жи гьукумат авач. Татарри кутунва, исятда куьн Казандиз фена хьуй, метродин станция. Казанри, татарри чпин гьукумат ава. Чаз авач. Гьукумат туш, ам республика. Республика, гьа, девлет. Гила килиг. Адаз гербни ава, флагни ава, чӀални ава. Ни машатзава, ни ихтияр гузвач исятда лезги чилерал, лезги районра, лезги хуьрера михьиз кьиляй-кьилди администрациядин кӀвалах лезги чӀалал тухуз. Ни ихтияр гузвач. Ихтияр авайди урусрин законда авайди ихтияр, куьне кьве параллельно тухвана кӀанзава урус чӀалал, лезги чӀалал. Маса суал хгудзава. Ни ихтияр гузвач? Ни ихтияр гузвач чаз Урусатдин къене лезгийри чпиз автоном республика туькӀуьрин? За квез лугьуда, Москвади ихтияр гузвач. Вучиз лагьайтӀа Москвади, за и гаф зал гъавурда твадайла, къал акъатнавай тир ингушрихъ галаз. За садра мад къал лугьуда, за лугьузва, исятда Путиназ границаяр дегишариз кӀанзавач. Эцигнавайди табу границаяр дегишарун регионрин арада. Вучиз лагьайтӀа границаяр дегишариз хьана хьуй, акъатзавайди къал. Адаз кӀанзава тотальная стабильность. Путина исятда лагьанва, границаяр дегишардай ихтияр авай туш. Кремльди лагьанва, са границани дегишардай туш. Лезгийриз са республикани гудай туш абуру. Им зи ам туш, за лугьузва квез Кремлдин политикади садазни, я лезгийризни, я адыгризни, я кумыкризни, садазни кьилди республика гудай туш. Вучиз лагьайтӀа Путиназ исятда аватна гъилиз авай границаяр. Гьада авайвал хуьда. Гьадан жугъуниваз атай президент мумкин дегишра, исятда Путина вахтунда са границани дегишариз жедай туш. Куьне гьа ван хкаж хьана хьуй, хкажна хьуй, куьн лугьудай, куьн национал экстремист. А ахпа за гайи лезгийри хабар кьазва, бес ингушриз вуч гана, вучиз гана? За лугьузва, вучиз лагьайтӀа гьа чӀавуз вири халкьар гьавалат хьанвай тир, кумыкризни кӀанзавай тир кьилди республика, лезгийризни кӀанзавай тир, ингушризни кӀанзавай тир, карачайризни кӀанзавай тир, черкесризни кӀанзавай тир. Вучиз ганвай тир анжах са ингушриз? Вучиз? Вучиз лагьайтӀа ингушар авай республика гатӀумна дяве Урусатдихъ галаз, чеченри гатӀумна дяве. И гьа арада Чечено-Ингушетиядикай Ингушетия кьван хуьн патал Москвади ихтияр гана атӀудайвал Ингушетия, ма лагьана квез кьилди республика. За агъузарзавач ингушрин тӀвар, гьабуру зегьмет чӀугвазвай тир чпиз республика хьун патал. Чнани чӀугвазвай тир, кумыкрини чӀугвазвай тир, карачайрини чӀугвазвай тир, адыгрини чӀугвазвай тир. А гайиди, ногъайрини чӀугвазвай тир. Гайиди анжах ингушриз. Вучиз лагьайтӀа ингушрин республика, абур авай республикадин къене дяве гатӀумна. Месела, куьне фикир ая, чи Дагъустанда авай халкьари вирибуру дяве гатӀуннатӀа Урусатдихъ галаз, а са лезгияр ацукьнавай тир гьа икӀ ислягьвилелди, гьелбетда, Ельцина атӀудай тир лезгияр, лугьудай тир, гьа и лезгияр кьван чна хуьн Урусатдин къене, амма абурухъ галаз дяве тухун. Гьа кар хьанвайди. Има чпин икӀ михьи къастуналди ганвай туш. Гуьжуьналди хьайи кар я ман. За гьакӀ гъавурда твазвай тир лезгияр, ингушар дуьз квез гъавурда кьуна чуьн. За лугьузва вириз, вири халкьариз кӀанзавай тир, вирибуру зегьмет чӀугвазвай тир. Гьабурун политикрини зегьмет чӀугвазвай тир. Абурун гъилиз аватна, вучиз аватна, вучиз лагьайтӀа ина дяве къарагъарнавай тир. Дагъустан акатнатӀа дяведик чеченрихъ галаз, акси хьана Урусатдиз, чун атӀудай тир, чазни гудай тир кьилди республика. А крар куьтягь хьана, гила садазни республика гузвач. Куьне са интервьюда лагьанва хьи, чаз республика кӀанзавач лагьана. Заз кӀанзавач кьилди лезги республика. КӀанзавач. Заз кӀанзавач, за куьн гъавурда твада, вучиз лагьайтӀа чаз авазва стха халкьар, табасаранар, рутулар, агъулар, цахурар. Абур чахъ галаз чи республикадиз къведач. Вучиз лагьайтӀа абуруз кичӀезва ассимиляциядикай. Лезги республикадиз къведач абур. Лезги республика жеда Кьасумхуьруьн район, Кьурагь район, Магьарамхуьруьн район, Докъузпара район, Ахцегь район, вад район. Вад райондин къене Абхазиядилай чӀехи я. Хьуй, чӀехи хьуй. Абхазияда авай гьал чидани квез? Абхазияда авай гьал куьн фейиди я Абхазиядиз? Абуруз недай шей авай туш. Абуруз экономика авай туш. Абур инсанар чкӀана исятда къазанмишзавайди ина, квез Южная Осетиядикай хьанвай республика чидани ваз? Ана инсанар амай туш. Абхазиядикай гьакьван инсанар авай республикадикай кьилди гьукумат жедай туш. Виш агъзур, виш агъзур население, виш агъзур. Андоррадикай хьанва хьи. Абуруз мас режим я, михьиз мас режим. Европада чпи чпиз туькӀуьрнава комфорт авай субматерик, чпи чпиз туькӀуьрнава цивилизация. Абуру гъвечӀибурни хуьзва, чӀехибурни хуьзва. Чи гъвечӀибур хуьдай кас авай туш. Чи гъвечӀибур сив ахъайна недайбур кӀандай, душманар гзаф авайди. За квез лугьузва, икьван гъвечӀи республикада я экономика жедач, я шегьерар жедач. Куьне кьилди Лезги Республика ийиз хьана хьуй, квек Дербентдик хкудай кас авани? Квек Дербент азербайжанрини, табасаранрини, даргийрини Дербентдик хкудай квек? Квек хкуд лагьана, куьн вуж лугьузва? Ва, куьн вуч акӀ хкудзавани? Эхь, за хкудзава, за квек гъавурда твада. Заз кӀанзавач кьилди Лезги Республика, заз кӀанзава чи стха халкьарихъ галаз, заз кӀанзава юхулрихъ галаз, даргийрихъ галаз, заз кӀанзава аваррихъ галаз Дагъустандин къене. Вучиз лагьайтӀа чи Дагъустандилай викӀегь, чи Дагъустандилай къуват квай республика мад авай туш Урусатда. И садани, я Гьажи Давуда, я Мегьамед Ярагъвиди, я Гьасан Алкьадариди садани хкажай туш кьилди республика авун лезгийриз. Садани. Ну, абур республикада авач. Гьа чӀавуз кьилди гьукумат авун абуру хкаждай туш. За куьн гъавурда твада, гила килига, абуру лагьай чара, чна вири халкьар патав гвай, чун сад хьиз фена кӀанзава, стхаяр хьиз. Чун чи арада атӀана хьуй, чи алакъаяр, чи араяр чӀурна хьуй, чун недайди душманри, гьавиляй Гьажи Давуда лезги гьукумат туш ада туькӀуьрнавайди, ада суннитрин гьукумат туькӀуьрнавайди, ада эверна, цахурриз эверна, даргийриз эверна, рутулриз эверна, агъулриз эверна, табасаранриз эверна, авариз эверна, туьркеризни эверна, суннитар, туьркер, абур авай тир, османар, гьабур вири кӀватӀна, ада суннитрин гьукумат арадал хканвайди. Руслан муаллим, суннитрин гьукумат арадал хканатӀа, и къене авай бес, и миски чка гьикӀ амукьна? Миски чка. Миски чка шагьиярди, ида туькӀуьрна суннитрин гьукуматди. Амукьна кьван авайвал. Амукьзавайди ма? Бес чна лагьана, лезги гьукумат хьуй, агъулни амукьрай, рутулни амукьрай, цӀахурни амукьрай, амма гьакӀ. ГьикӀ миски чка амукьна, суннитрин гьукумат я? Исятда, Камран муаллим, фена исятда цахурдин юкьни-юкьван акъвазна, лагь, я играми цахур стхаяр, чаз кӀанзава кьилди республика, ша чахъ галаз республика туькӀуьрин. Вуч лугьуда чидай квез цахурри, табасаранриз лагь, кӀанзавач абуруз. Лезгийрихъ галаз кӀанзавач кьилди гьукумат. Абуруз кӀанзава чӀехи Дагъустандин халкьарин арада яшамиш хьун. Зунни физва Гьажи Давудан рекьяй, зунни физва Мугьаммед Ярагъвидин рекьяй, Гьасан ал-Къадаридин рекьяй, гьа и чи кьиле, чи хизан, ама, халкьдин кьиле авай кӀвенкӀвечийри, имамри садани хкажай туш кьилди лезги гьукуматдин суал. Гила килига, авари гъазават хкажайла, абуру лагьайди яни, чна кьилди авари гьукумат эцигзава. Ва чеченри шейх Мансура, абуру хкажайла, гьа и гъазават, абуру лагьайди яни, чаз кьилди чеченрин гьукумат кӀанзава. Ва? Руслан, къе чеченриз республика ава, къе ингушриз республика ава, къе ава, пака авач. Осетинриз республика ава. Квез, я чан Камран муаллим, виридаз ава республика. Халкьдин тарихдиз куьн килигзава гьа икьван куьруь эпизод. Куьне лугьузва къе. Къе авай накь авачир. Накьни авайди. Къе ава, пака авач. Квез и йисар аквамир, и йисари тушир чи кьисмет туькӀуьрзавайди. И йисари тушир чи гележег туькӀуьрзавайди. И йисари тушир чи потенциал хкажайди. И йисар куьруь йисар я. Исятда квез аквазва гьукуматар дегиш жезва, границаяр дегиш жезва, амма Европада авай кьван халкьар чпи чпин абур границаяр ахъайна, цӀийи Евросоюз туькӀуьрнавайди я. Квез аквазва исятда. Руслан, са ихьтин суал гун кӀанзава за. Аку, къе вич чун ксузва, пака экуьнахъ къарагъайла, садни квез Кремлда са указ акъатна. Вуч указ? В связи с обострением южной границы Российской Федерации создать на юге России Республику Лезгистан. Вун акси жеда? Зун акси жеда. Зун акси жеда, за авайвал лугьузва, я чан играми лезги вахарни стхаяр, зун акси жеда Лезги республика хьун патал. Зун акси тир союз чкӀин патал. Зун гилани акси я, зун рази туш. Зун акси я Лезги республика хьун патал, за квез авайвал лугьузва, заз кӀанзава лезгияр амай патав гвай халкьарихъ галаз, стха халкьарихъ галаз санал яшамиш хьун. Чиз ви гьа санал яшамиш хьайила вучиз икьван республика? Вучиз лагьайтӀа чун, чаз генани къуват къвезва, берекат къвезва. Чи чӀехи алимар Мегьамед Ярагъви, Гьажи Давуд, Гьасан ал-Къадири чалай гзаф акьул авай ксар тир. Садани хкажай туш кьилди республика, кьилди гьукумат эцигда лагьана лезги. Гьукумат хьурай, ханство хьурай, амма имамат хьурай лезгийрин, садани хкажай туш. Гьабуру хкажначтӀани, зани хкаждач. На хкаждач, за лугьуз хьи, пака указ гана кӀанда. Зун акси жеда. Гьа указдиз зун жеда акси. За зи уьмуьр харжда мад чун санал яшамиш хьун патал. Гьа республикадикай вири кӀватӀ хьана чӀехи республика хъийидайвал. И заз авайвал лугьуз кӀанзава, гьа и вири Кавказ халкьар са республикадик кутунайтӀа, зун виридалайни бахтлу кас жедай тир дуьньяда. Заз кӀанзава вири Кавказдикай хьана са республика. Заз кӀанзава лезгияр кьилди чара хьана, амай халкьарикай къакъатна, заз гьакӀ кӀанзавач. Заз кӀанзава лезгияр са хизанда яшамиш хьана. Вучиз лагьайтӀа гьа хизандин къене гьардаз жезва вичин роль. Гьардаз вичин жезва ама миссия. И хизандин къене вири халкьариз чпин республикаяр авазва, хьурай, чаз тахьурай, яни? Чеченриз хьурай, ингушриз хьурай. Заз гьабурун республикаярни ийиз кӀанзава са республика. Горский республика хьанвай рикӀел аламани? Заз кӀанзава СКФО-дин къене границаяр михьиз квадарна, квез аквазва, чеченринни ингушрин арада граница эцигиз гатӀумайла акъатнавай къал. Гьисятда лезгийрин арадани маса халкьарин арада куьне граница эцигиз хьана хьуй, дяве къарагъдай. Дяве, квез дяве кӀанзавани, квез иви кӀанзавани, квез мейитар кӀанзавани, кучукниз кӀанзавани абур жегьилар? Куьне гьисятда границадин ван хкажда хьуй, акъатдай къал, къарагъдай дяве, душманар жедай чеб чпиз. Кавказдин къене границадин тема хкаж хьайивалди, им дяве я, гарантия гузва за квез. Вучиз лагьайтӀа ингушрилайни чеченрилай чеб чпиз мукьва халкьар авай тушир Кавказда. Са чӀалал Кавказ республика жез хьайитӀа, чна лагьа, эгер гьабур дяве жедачни? Гьибура? Кавказ республика чна лугьузва. Вучиз, исятда СКФО авуна дяве вуч кьван? СКФО авуна. Исятда чун СКФО-да ама. Исятда чаз Чечняни ава, Ингушетияни ава. ГьакӀ. Зун гьабурал рази туш. СКФО-дал вучиз рази я бес? Вучиз лагьайтӀа СКФО-дин къене вири халкьар ава. Има сифте амай проект вири халкьар санал кӀватӀна. Зун рази я. ГьикӀ кӀватӀ жезва вири халкьар санал, гьардаз вичин Гила заз кӀанзава, ацукьун-къарагъун ава, гьардаз гила заз кӀанзава и СКФО-да авай границаяр чкӀириз. ЧкӀирни. Къведа пака Путиназ цӀийи фикир, ада лугьуда, чан играми Кавказ халкьар, заз аквазва куьн стхаяр я, ша чна куь республикайрин арада авай границаяр чкӀирин. Зун рази я. Исятда чеченарни ингушар аку авай къал, чил патал, абурун арада ам хьанвани? Къанвани, къанва абур, араяр абур. За гьабурун президентрин чкадал хьанайтӀа, Евкуровни Кадыров, за лугьудай тир, я чан ингушар, я чан чеченар, чун стхаяр я, чи арада граница хьун дуьз туш. Ша чна и граница михьиз чкӀирин, ингушар иниз атурай Грозныйдиз, чеченар Магасдиз атурай, ша чун са хизан хьиз яшамиш жен. Квез куь хуьрер аватӀани, чаз чи хуьрер аватӀани, им хьурай чи чил, чун санал яшамиш жезвай чил хьурай. Гьавиляй заз, Камран муаллим, заз Лезги республика кӀанзавач, заз аваррин республика кӀанзавач, заз кьилди табасаранрин республика кӀанзавач, заз кӀанзава чун вири санал яшамиш хьун. Руслан муаллим, жи вахт гьикӀ куьтягь хьанатӀани чизвач. Чаз атана лугьузва ина вахт куьтягь жезва лагьана. Акила, за квез эхирда гьамиша жи гунугдин адет яз гуьруьз жуван фикир лагьана кӀанзава заз жи гунугдиз килигзавайбуруз. За ваз суал тагана, ваз жуваз эгер лугьуз кӀанзавай гаф ятӀа, анжах яргъал вегьин тавуна. Сагърай, Камран муаллим, чи ихтилатни, чи хкажнавай темаярни гзаф ихьтин зурба, деринбур тир. Гила заз лугьуз кӀанзава чи лезги стхайризни вахариз. Играми лезги стхаяр, вахар. Сифтени-сифте чи къаст язва женнетдиз элкъвена хтун. Вучиз лагьайтӀа чи буба Адам тир женнетда. Сифтени-сифте чӀугу зегьмет, Аллагь квел рази жедайвал. Аллагь квел рази хьун патал куьне хвена кӀанзава куь рикӀин михьивал, квез Аллагьди ганвай чӀал хвена кӀанзавайди я. И чӀалар чаз Аллагьди ганвайди я, вучиз лагьайтӀа Аллагьди лагьанвай Къуръанда: وجعلناكم شعوبا وقبائل. За авунва куьн халкьарни миллетар яз. Халкьар, миллетар Аллагьди туькӀуьрнавайди я, гьавиляй чна чи лезги чӀални хвена кӀанзавайди я, лезгивални хвена кӀанзавайди я, лезги адетарни хвена кӀанзавайди я. Ма чна хуьзвайди абур вуч патал я, вучиз лагьайтӀа чаз Аллагьди лагьанвайди я гаф. Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьана чна хуьзва чи чӀал, Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьана чна диндин рекьяйни чирвилер къачузва. Гьавиляй за квез лугьузва, сифтени-сифте чун хьана кӀанзава Аллагьдиз муьтӀуьгъ. Ахпа Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьайила хвена кӀанзава чна чи хайи чил, Аллагьди чаз ганвай чил я, хвена кӀанзава чил, чӀал, адетар, чи лезгивал хвена кӀанзава чна. Хвена кӀанзава чна чи дин, рикӀин михьивал, чи хизанар хвена кӀанзава, итим чкадал хвена кӀанзава, дишегьли чкадал. Жегьилар кьил агъузна яб гана кӀанзавайди чӀехибуруз. Гьа и адетар, гьа и чна лагьай фикирар чна вилик туна, кьилиз акъудна хьуй, чун халкь хьиз амукьнидайди тарихда, амай халкьарин виликни акъатдайди чи миссия кьиле тухун патал. И за Камран муаллимаз лагьайвал, чи фундамент язва чи лезги адетар, лезги идентичность, лезги, ама, лезгивал. Цлар чи кӀвалин язва диндикай. А къавум, Я зун, чи ама миссия, чна вуч авун кӀанзавайди и дуьньяда. Гьа гьихьтин кӀвал чна эцигна хьуй, чун тарихдани амукьда, амай халкьарни къведа чи патав чахъ галаз яшамиш жез санал, чи жугъунаваз физ, ва бубайрин, бубаяр фенвай рекьез, мад чна чи цӀийи несиларни хкидайди я, чи жегьилризни дуьз рехъ къалурда. Къуй Аллагь рази хьурай куь зегьметрал, зегьметрал Аллагьди къалурай квез дуьз рехъ, ахпа эхирдай чун мад вири санал кӀватӀ хьурай чи Адам бубадихъ галаз чи ватанда, чи ватан язва женнет. И дуьнья чкӀайла, и дуьнья куьтягь хьайила, Аллагьди ам терг авурла, чун вири хтан кӀанзавайди чи ватандиз, ам язва женнет. Гьанал чун аквада, иншаллагь, сагърай. Чан сагърай, Руслан муаллим. И позитив нотадал заз чи гунуг куьтягьиз кӀанзава. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, заз чаз мад сеферда лугьузва хьи, чи гунугдиз кхьихь, чи гунуг пая, и фикирар чи алим Руслан Къурбанован фикирар тир. Чан сагърай. Сагърай, Руслан. Аллагь чухурай. Сагърай.